lub tsev ces yuav los yuav tsa tsev tshiab thiab no ces peb mus koom pem ib pliag os. Tsis muaj pes tsawg laj liam peb mus koom thiab mus txhawb nqa hais lo lus zoo ntau ntawd na. Es kom nkawd lub tsev ho muaj tau nyob kaj siab lug na, peb sib caum ua ke mus na. Peb pov pas noj saum tsheb xwb os, no no kawg nkaus ces peb pov pas no xwb na. Coj kuv ob tug tub thiab kuv ob tug ntxhais mus tom ntawd ces tsis tuaj, coj kuv ob tug tub tuaj xwb. Ntawm no ces yog txoj ncauj ke ncaim los ntawm Thoob Hais na. Puag nram qhov liab liab nej pom puag nrad ces pais tom xeev thiab pais tom Meej Khun thiab pais tom Kheej Xab Vam na. Ces ncaim los tom no ces yog los tom tiaj Rhawv Zeb lawm xwb. Txoj kev no yog txoj kev los tom tiaj Rhawv Zeb na. Los ntawm no ces Nkauj Sa nkawd qhov av kuj nyob rau thaj tsam ntawm no, ib cheeb tsam ntawm no ze ze no xwb. Nyob kiag ntug kev no xwb os cov me tub sawv daws. Los tom no los na, los tom no los nqis lias rau qhov ncaj ncaj ces nqis lias nram hav zoov no ces nyob kiag ntawm no xwb. Nyob no na, nkawd qhov av ces nyob ntawm no. No na, nyob no kiag xwb ne, nyob kiag ntawm kev xwb. Hnub nej tuaj no ces nyob kiag ntawm kev no xwb na, Lauj Thoj nkawd lub tsev na. Nyob ze ze ntawm no xwb. Nyob kiag ntawm kev no xwb. Tuaj txog ntua lawm puas yog? Tuaj txog ntua lawm, txog ntua ntawm Yij Tswv Huas nkawd lub tsev na. Kuv twb tuaj txog thiab. Tuaj txog lawm, tug lawm. Yij Tswv Huas nkawd lub tsev yog nyob qhov pem av pem no na. Tab tom npaj tau cov ncej tag nrho lawm yuav tsa tsev lawm ntag. Peb sib cog pais lauj, pais lauj. Mus yaj, mus yaj. Tus pem no mas tsis paub lus li, cas toov tiag tiag. Qhov no mas, cov no ces yog peb tib tsev neeg xwb na, ces no. Ua yus, peb tus me nyuam, peb tus me nyuam me lawm tsis paub dab tsi li as. Tsis tau paub dab tsi li yom, vim hlwb tiag tiag. Tuaj txog Mam Yaj li, koj saib Mam Yaj ntawd li. Mam Yaj, khawm ib teg os, khawm ib teg, khawm ib teg ha, khawm, khawm a. Mam Yaj tseem siab zog os. Tuaj txog pem no ces yuav tuaj tsa tsev thiab, saib seb lawv mus ua dab tsi thiab dab tsi pem na. Tuaj txog ntua tom no, cov no yog lawv cov qhov ncej os, qhov ncej. Lawv yuav nchuav cov qhov ncej no ces lawv yuav txawb, lawv yuav kauj tus ncej xi mas rau na. Mus saib tim no seb lawv ua tham thi dab tsi tim no. No ces peb tsis tau ua tsev dua ces peb tsis paub li os, lawv ua li no tej zaum yog ua plig tsa tsev los yog cas li ne, ces tsis tau nkag siab thiab. Nkauj Saab ua no yog ua dab tsi los? Phaj tsa tsev los? Es leej twg tuaj ua na? Los, es yus puas laib hais lus dab tsi rau na? Twb hais tag los? Nej mus saib sij hawm yom? Yuav saib sij hawm ces mam li los ua dab tsi ne, ua plig los ua tej ntawd. Ib pliag me aus nkawd muab koj, ib pliag nkawd ua ntawd tas rau na. Nej twb vom pub nag hmo ntag, cas tsis vom kom zoo nkauj? Vom kom siav kiag noj kiag no. Ko taw qaib zoo nkauj kawg li mas. Tib neeg kuj tuaj coob coob no thiab os, yog peb cov kwv tij thiab cov yawm yij sawv daws lawv, cov kev txwj laus neeg sawv daws lawv kuj tuaj pab ib zaug nkawd ua phi thi tsa plig tsev tshiab thiab. Kuv kuj tsis tau paub hais tias peb Hmoob no ua tsev vaj tse peb yuav tsa phi thi li no yom. Nplog mas Nplog yeej ua, tab sis peb Hmoob ces kuv ho tsis tau pom dua thiab, zaum no yog thawj zaug kuv pom xwb. Peb Hmoob tsa tsev li peb ib txwm ua ces cia li tsa tsev xwb na yom. Tab sis mas tsis paub tias tej laus txoj kev cai yog ua li cas los xyov yog qhov no yog tias yus mus kawm ntawm Nplog los yog tias peb cov Hmoob yeej ua no thiab na yom, kuv kuj tsis paub thiab os. Tab sis mas ua ntej yus tsa lub tsev zoo ces yus yeej xav ua ib qho plig kom yus lub vaj lub tsev no txais tos tej yam zoo zoo nkauj rau hauv yus lub neej los hauv yus lub tsev xwb na yom. Ces thiaj li ua thiab ho vim peb tsis tau pom los peb tsis tau ua cov tsev zoo zoo na, ces peb ua cov niag tsev me me os, da thaj mab da li ntawd ces peb tsuas tua ib tug nyuag qaib ua plig li ntawd xwb na yom, ces peb tsis tau ua loj loj li no na. Ntawm no kuj tsis txhais tias loj loj npaum cas tab sis nws kuj yog siv npua na yom, siv npua siv qaib coj tuaj ua li no ces kuv kuv kuj tsis tau kheev pom dua li xwb thiab. Nej leej twg ho twb pom pom los ho kuj sau ntaub sau ntawv qhia thiab. Ho nej ho tsis tau pom ib yam kuv thiab los nej ho qhia qhia kuv thiab, rau qhov kuv tsis tau pom thiab tsis tau paub dua li na. Hais tias yog ua li no es yog ua li cas no yom, ces nej cov niam cov txiv nej twb ho ua ua dua, nej twb ho muaj vaj tsev zoo nyob nej ua ua dua lawm los nej ho kuj pab pab qhia peb thiab os, peb tsis tau paub li na kuv na. Lub ntawm no ces lawv hu tias lub niag dab tsi ne, lub no na, lub pob tawb. Lub ntawd yog lawv hu cas na Nkauj Seem? Pob tawb kom yus khwv tau nyiaj tau txiaj los rau hauv puas yog? Txhais li ntawd puas yog? Ces neb tsis yuav tus pas ntsaws thiab na? Muaj ib tug pas ntsaws hauv ne. Lawv muaj ib tug pas khwv nyiaj dub dub, nws yog cov taum dab tsi ntawd na. Taum khoo los dab tsi ntawd na, ces lawv muab tus pas ntxig hauv na. Kuv pom mas Nplog yeej ua txhua txhua lub tsev, tab sis mas peb Hmoob mas tsis tau muaj twg twg ua lub tsev zoo ces yus tsis tau pom tej zaum cov lawv ua vaj tsev zoo zoo ces lawv yeej ua, tab sis twg yus ib yam yus tsis tau muaj cov kwv tij cov niam txiv ua tsev zoo ces yus tsis tau pom xwb. Qhov tiag tiag mas lawv ua lub ncauj no nws zoo no ces rov qab cas tab ua kom nws ntxhab mus hauv es zoo li cuab ntses. Ua no ne. Qhov no mas muaj lub looj no hauv kom nws Saib ho. Cov phooj ywg luaj. Ua, kuv ntshaw lub dhau ntshe kuv yuav lub thiab quaj yog na. Peb xeem peb yog? Hais tias ob xeem. Ces twb tsis kim mus peb yuav ntawm tab laj ntawd. Kuv lub kam peb xeem tsib nkaus. Kuv lub es kuv yuav pem, kuv yuav pem no kuv lub peb xeem nkaus. Peb es peb cov nab ces ua li peb hais lawv muab yus ntaus, lawv muab yus ntaus laib ces lawv saib tib lub ntev xwb. Ib lub ib xeem tawm. Sau kuv saib tus lej sau lej li cas pes tsawg. Ua tuav zoo na. Ces tsis muaj lej a. Tsis muaj lej seb nws yog pes tsawg li os. No ces yuav npaj los tsa tsev. Ces yog huam nab yuav tab kiag li no, huam nab loo mws lawm. Aiv es lawm. Huam nab ne. Aiv toob ev los lub nab teej ub ho. Xaum ces yus mam mus nqa yus, yus mam los tsa yus hais lus nws, nws kho rau yus. Ncaj ncaj tag kaum plaub ces kaum na. Kho kom ncaj ncaj ces mam tso. Kom yog huam nab yuav mus ua kiag. Tsis yog, tso kom tag kaum, tso kom ncaj ncaj hauv plaub ces kaum hauv. Tej tus hauv plaub. Ib ob peb plaub. Ib ob peb plaub. Ob, peb. Ncaj tshaj li os. Ib nyuag zij me ais. Tau. Nws twb hais tus, lawv tus cob khoom twb hais tus lawm. Tam sim no ces los tsa tus ncej tsev no. Tsa thawj thawj tug ncej tus no lawv hu tias ncej tsev. No ces peb Hmoob hu tias ncej tas, tus ncej dab no na. Lawv hais li ntawd xwb kuj tsis paub thiab. Lawv kuj txhos ib tug laus me me rau hauv no no thiab ces lawv tsa kom ncaj ncaj na. Ua tias tus hauv rho tawm yog tuaj. Ces yog xaus los mas na. Ib yog xaus los mas, nws yog xaus. Txhua txhua lub tsev yeej muaj tag nrho. Txhua lub tsev yeej muaj tus xaus, txhua txhua tag nrho, txhua txhua lub tsev ces yeej muaj tag nrho. Muaj tag nrho. Peb hais tias peb tsis xav pub muaj. Muaj ces muaj mas tus xaus. Yus paub tias nti xaus, tsis nyiam tus ntsia no. Peb Hmoob ib txwm ces koj ua tsev mas koj tsis paub tus ntsia no. Tus xaus kiag xwb na ntawd na. Nws yeej ua tab sis mas xav kom ua kom paub tus nti xwb na yom, nws txhob muaj tus kas hauv no na. Zoo kawg. Nws tsuas cas ua, nws yeej tso hauv tuaj lawm xwb ne yom. Yuav muab ib lub tawb, koj lub tawb mov no thiab cov npias cov cawv no dai no no. Ua tiag tiag mas phoj puas muaj cov nyiaj ib ob phav tej muab ntsaws rau koj dai rau saum no na mas ua na. Nej twb tsis ua ntim rau hauv, nws dawb no twb tsis muaj dab tsi nyob hauv cas. Cas nkawd mus yuav nkawd ho tsis yuav niag i rau thiab na los niam npuag? Ces nkawd tsis yuav niag pas dub dub i ntsaws hauv thiab na. Nws muaj ib niag pas dab tsi nws dub dub ntsaws niag pob taub ntawd ne los? Neb tsis tau paub thiab puas yog? Tab kuv pom nplog ua mas lawv muab ib niag pas ntsaws rau hauv, niag pas ntawd lawv tias niag pas khwv nyiaj na. Khi kawm siab me nyuam yaus thiaj tsis daws. Ua no, qhov ntsaws no wb ntsaws cia no ua tag mus, qhov no leej twg yuav los hais koob hmoov mas los. Ces cov nyuam pab thawj no nqa cov no, nqa cov no peb tus tij no los hais. Pais, sawv daws Nkauj Seej. Ua rau cov tod ntshai tas. Muaj coob coob li ne. Muaj koob ces ua phiaj viav xwb. Tau sij hawm yog li no, ua li no na, hnub no yog ib hnub dawb ib hnub zoo. Hnub no yog nim no kwv Lauj thiab niam ntxawm nkawd kuj yuav tsa ib lub ua tsev los yog yuav tsa ib lub tsev nyob rau ntawm thaj av. Thaj av no yog nim no thaj av muaj hmoo thiab thaj av nim no txhawb koob txhawb hmoov, thaj av zoo. Yog li no nkawd thiaj coj nkawd lub vaj lub tsev coj los txhawb rau ntawm no. Hnub no kuv sawv cev kev txwj kev laus, kuv sawv cev rau cov niam cov txiv, sawv cev rau nom tswv tib si thiab tuaj tsa nkawd lub ua vaj ua tsev no, tuaj tsa nkawd nim no cuaj tug ncej vaj, tuaj tsa nkawd nim no 10 tus ncej loog kom nkawd lub vaj lub tsev kom khov li nim no zeb ruaj li tsua na. Tsa nkawd lub vaj lub tsev no coj los kav tub kav kiv, kav niam kav txiv, coj los kav kwv kav tij, tsa nkawd lub vaj lub tsev no coj los pov hwm nkawd, kav nkawd lub neej tom ntej no, tu tub tu kiv los kom tsuas muaj huaj vam thiab tsuas muaj zoo, nkawd lub neej kom tsuas muaj vam meej thiab nce tej twb theem lawm yav tom ntej. Nyob rau ntawm nim no thaj chaw no hnub no peb tuaj tsa lub tsev no rau nim no sawv av tus me toj, nkawd ob tug tswv tsev los yog hais tias kwv Lauj nkawd tom ntej no nkawd ua lub vaj lub tsev rau qhov no nkawd los ua neej, kwv Lauj mus ua kam ua nom ua tswv los kom tsuas muaj tau tus loj nawb. Hnub no muaj nim no nyiaj txiag xyab ntawv tuaj nim no txhawb los yog tias tuaj thov nim no sawv luaj sawv av no tib si thiab kom los mus pov hwm pov yawm rau nkawd nim no lub tsev los yog lub vaj lub tsev no kom ua neej tsuas muaj muaj hmoo. Hnub no muaj nim no nkauj qaib nraug laus, muaj txiv las npua tuaj txhawb nkawd lub rooj noj rooj haus kom nto rau saum nim no rooj noj rooj haus, nto rau saum nkawd lub nim no yeej koob yeej huam tib si. Nkawd los mus ua neej kom sib sib hlub nqa nto tuj nto ntsis tib si, me tub me nyuam, tu tau ntxhais los kom ntxhais txawj ntse, tu tau tub kom tub paub tab, nrog luag ua nom ua tswv na. Hnub no tuaj tsa nim no koob tsa hmoov tsa nkawd lub vaj lub tsev no, nim no rau qhov chaw no kaj ntug tag kis mus kom nkawd lub neej suav hnub tsuas muaj vam meej, khwv nim no nyiaj los kom tau nyiaj na. Tsa nkawd lub vaj lub tsev no los kav cuaj nkuaj tsiag yim nkuaj txhu, los kav nim no cuaj txhab qoob yim txhab loo, los kav nim no nyiaj txiag ib puas yam tsav kom nkawd noj tsis kawg kub haus tsis kawg ntsis kom tsuas muaj huaj vam thiab vam meej mus na. Ces twg twg ho nim no muaj nim no plig, nyiaj plig tub li cas los tuaj txhawb tuaj tsa na. Kuv yog Maum Phoo, kuv tsa nkawd nim no ncej nom ncej tswv thiab ncej nyiag ncej kub lawm ces hnub no wb siv nyiaj siv txiaj los yuav qhov av no mas tswv teb tswv chaw, tus ncej ncej tus ncej khov yog tus no na. Wb thiaj los nyob na, wb los nyob los nyob kom huaj vam, nyob kom muaj tub muaj ki, ua laj ua kam los kom tau laj tau kam, ua vaj ua tsev los kom ntseg zoo, tsuas muaj lub vaj lub tsev kom khov, ntseg hlo zoo li zeb li tsuag ntawd. Ua li no thiab yom, ua cov niam cov txiv cov kwv cov tij na, ces ua niam ua txiv twb hais ib lo lus zoo rau tus kwv thiab tus niam ntxawm no lawm, kom muaj zoo li cov niam cov txiv cov kwv cov tij, txhua txhua leej txhua tus tuaj hais rau tus kwv nkawd kom ib leeg xyom hauj xyom xaum thiab los nyob qhov no los kom khwv tau nyiaj tau txiaj, los nyob los kom tsis muaj mob muaj nkeeg na. Nkawd los yuav tau qhov sawv av no kuj yog raws tes thiab nkawd kuj yog ua lub neej zoo, cov niam cov txiv los yog tswv luaj tswv av no los pov hwm pov yawm kom ob tug kwv nkawd tsuas txhob muaj mob muaj nkeeg lawm xwb na. Nyiaj txiaj los kom tau, tu tub tu kiv los kom vam ntws li xub ntab ntoo ntws li xub mus xwb hais ntawd na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov muam cov yug tag nrho txhua txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv tsuas tuaj fwm ob tug kwv xwb hais ntawd na. Hnub no kuv kuj yog thiab, hnub no kuv kuj tuaj tsa nkawd lub tsev na. Nkawd ob tug ua kwv nkawd ho los cog lub vaj lub tsev rau ntawm thaj chaw no yog ib qho chaw zoo thiab toj kuj zoo na. Ces cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nrog kuv txhawb thiab kom dab laug Txwv Huas thiab niam dab laug nkawd ib tsev nees nkaum leej nyob rau thaj chaw no los yog ua lub tsev no kom nkawd kom nyob tsis muaj mob tsis muaj ntxeeg na, kom nyob txwj nyob laus xwb, kom lub neej kom tsis muaj nce qib lawm yav tom ntej, kom zoo tshaj qhov qub, kom tsis muaj zoo mus nce theem ntaiv kom to puag saum ub xwb no na, kom tsis muaj zoo xwb, kom lub vaj lub tsev kom nyob ua neej kom xyov hauj xyov xeem, kom vam ntws tab ntoo ntws li xub mus xwb no na, kom tu tub kom puv vaj tu ntxhais kom puv tsev xwb no na. Hnub no kuv yog tij na, kuv tuaj no kuv tuaj txhawb plig nyiaj plig kub, plig tub plig ki, plig nom plig tswv, plig qoob plig loo los rau hauv vaj hauv tsev. Hnub no txhawb lawm kom ciaj vaj ciaj hwv kom tau nom tau tswv lawm, kom hnub no los ua vaj ua tsev kom tsev tsis muaj qhov kom sawv loj sawv av pov hwm pov yawm, nkawd ob tug ua kwv no kom los nyob khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub nawb, los ua nom ua tswv kom tau tus loj nrog luag nawb. Hnub no peb tuaj txhawb koob txhawb hmoov txhawb plig nyiaj plig kub plig tub plig ki los rau hauv vaj hauv tsev no kom ua tau lub tsev no kom nyob qhov li kho nawb, kom tsuas muaj zoo lawm yav tom ntej xwb no nawb. Hnub no yog hnub dawb hnub zoo na, hnub no kuv yog niam tais yawm txiv, yog niam yog txiv. Hnub no ob tug me nyuam los ua vaj ua tsev rau thaj av no na, los cog tau lub vaj lub tsev rau ib qho zoo chaw, muaj ib tug toj chaw av los zoo rau qhov no lawv cog lub vaj lub tsev kom soj kom khov na. Hnub no yuav tuaj txhawb, kuv hais tias ob tug me nyuam tuaj sab qub sab loo tuaj ua tsev ua tug, coj peev nom kom peev tswv nawb mog. Plig nyiaj plig kub plig nom plig tswv kom los puv ntoob rau nkawd ob tug me nyuam. Hnub no txhawb coj leej tub leej ntxhais nawb mog, coj peev nom kom peev tswv. Hnub no los ua vaj ua tsev qhov no lawm mas kom lub tsev mas kom los ruaj li zeb kom khov li cua na. Hnub no lawv tod tsuas muaj vaj vam li xub ntab ntoo ntws li xub mus xwb. Txhub cia mas kom los puv vaj puv tsev na, khwv nyiaj khwv txiaj kom los puv nas mog, koob los puv sab na. Muaj zoo nawb mog. Zoo li yam txiv hais ntawd. Sawv daws cia li vas kiag rau hauv xwb mas. Puv xwb xwb li mas, yeej yuav puv li xwb xwb. Puv xwb xwb li tsis txhawj li. Qhov no mas yeej puv xwb xwb li. Li ntawd tshuav ua ntsuag ntawv no ces muaj qaib muaj txiv lam ua coj tuaj ua txhawb noj. Tsis saib tej niag ko taw ntawd los. Ko taw qaib zoo ne. Kiag li os. Kuv tsis tau nrog koj saib, ib ntsis peb mam saib. Peb los, peb tseem peb los pw li li tsis qab li, koj xav txhob muaj tsaug tub yees koj xav los. Es saib plig qaib, saib plig qaib, saib plig qaib, plig puas los, puas zoo siab, plig puas los. Ko taw zoo kawg mas. Saib plig, saib ko taw. Muab lub hnab lim los. Yaj miv poob na. Tsaws kiag mas pais. Tsaws kiag, nej tsaws kiag. Muab hnab yees coj los ntim tej nyuag txiv qaum tej nyuag ua qhob noom tej ntawd. Ua cas neb twb qaib hu, neb muab phais coj tib si los. Nyob hoom saud mas yaj pom no. Npua luag ntxhi, qaib luag ntxhi, npua luag ntxhi, qaib luag ntxhi. Ntshe cov hluas ua xwb. Ob tug no ua xwb thiaj muab qaib phais qhov ncauj tag ne yom. Peb hnub no no nws tsis tshua da dej. Npua no yeej kub kaus, tej tug yeej kub kaus. Yog cas zoo siab luaj li os. Koj pom dab tsi na, cas koj zoo siab luaj na? Koj pom nyaj hoom os. Ntxhais pom nyaj hoom zoo siab sav. Thaum no ces peb kuj ua plig rau ntawm Yij Tsiv nkawd lub tsev no tiav lawm thiab. Peb ho nce mus rau pem tsev na. Tam sim no ces kuj ua pib thi tiav thiab ces uas peb sawv daws npaj los mus pem niam Nplooj nkawd tsev ib pliag es coj nej nrog peb mus pem niam Nplooj tsev thiab. Pais noj npua thiab noj qaib thiab, noj maj kiab tej ntawd thiab. Ua nyuag qhov kev cai li ntawd ces sawv daws kuj tuaj pab tsa tsa thiab ces pais noj ib nyuag pluag mov ib nyuag pluag tshais thiab. Li ntawd peb sib cog mus rau pem Yij Muaj Kam nkawd tsev. No los kuj yog tiav li no lawm na. Sawv daws mus zom zaws li no lawm, npaj mus zom zaws li no na.